Уява ҫамрӑк амӑшӗсем те хатӗрленме пуҫланӑ. Аист чӗппи конкурс ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ултӑ ҫулта унта 300 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал унта Шупашкарта пурӑнакан Филипповсем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем патӗнче хӑнара Светлана Алякимова пулчӗ. Филипповсем АСЧП конкурса хатӗрленме пуҫличчен чи малтанах номинацисемпе паллашнӑ. Вӗсем ҫителӗклех. Кӑҫал иртнӗ ҫулти пекех тӗлӗнтермӗш, эх, тӗлӗнтермӗш, Шупашкарӑм спорт хули, 100 000 чечеклӗ тавралӑх, халӑх сӗмӗ, инноваци технологийӗсемпе тунӑ кӳме, стиляга. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх культура ҫулӗн палли. Дарья Филиппова халӑх сӗмӗ номинацине заявка панӑ. Ача кӳмине илемлетсе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Филипповсен кӳми икӗ вырӑнлӑ. Пӗрне чӑваш тумлӑ пукане йышӑннӑ ӗнтӗ. Тепринче кӑмака. Кӑмака ҫинче сӑмавар тата тӗрлӗрен ҫимӗҫ пулӗ. Халӗ шӑпах кӑмакана тӑваҫҫӗ. Эпир ҫак конкурсра пӗрремӗш хут хутшӑнатпӑр. Пӗлтӗр Аистенок фестивальне кайса курӑнчӗ те хамӑнта хутшӑнас килчӗ. Чӑн малтан чӑваш пуканине тӑвас килчӗ. Мӗншӗн тесен эпир чӑвашсем. Кӳмене илемлетме Дарьйӑна Мускавра пурӑнакан йӑмӑкӗ Аня пулӑшнӑ. Вӑл хӗрлӗ пусмаран чӑваш тӗррисене касса кӑларать. Унтан ҫак тӗрӗсемпе кӑмакана та илемлетесшӗн. Филипповсен тата IHTP конкурса хутшӑнакансен кӳмисене шӑматкун 11 сехетре Хӗрлӗ тӳремре курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Евгений Анисимов.